Ces ib ntus no es nyob tsev xwb tsis muaj nyiaj siv li, txom nyem nyiaj kawg, ntshe tau mus yuav mus nkag wb mus nrhiav hauj lwm ua nram nroog lauj. Koj nyob tsev xwb los npawg Nkaj? Koj tuaj sav npawg Pov, los tsev mas. Tau los npawg Nkaj, kuv xav tuaj yaum koj hais tias koj puas khoom nrog kuv wb mus ua hauj lwm nram nroog na has? Ob npawg Pov lauj, tau ib ntus no kawm ntawv tag los nyob xwb tsis muaj hauj lwm ua li, txom nyem nyiaj kawg. Tab tom koj tuaj yaum wb mus ua hauj lwm no ces mus ces mus xwb tiag. Npawg Nkaj, txog ntawm ntshe nce tsheb lawm, wb nce lub tsheb no mus nram taj xaub wb mam mus nrhiav hauj lwm nrad ua na. Ua li npawg Pov, yog hais tias wb mus txog nram taj laj xaub wb nrhiav tsis tau chaw ua hauj lwm no ces wb lam mus nrhiav chaw ua hauj lwm tom kev tsheb ciav lau thiab kev tsheb thav duaj xwb os yom, seb lawv puas txais yom. Ub npawg Nkaj lauj, wb tuaj nrhiav ib hnub hauj lwm hauv taj laj xaub no tsis tau hauj lwm ua li ntshe tag kis wb yuav tau mus nrhiav hauj lwm tom kev tsheb thav duaj ua na. Yog lawm npawg Pov, tuaj nrhiav ib hnub hauj lwm hauv taj laj xaub no tsis tau li ces ntshe tag kis wb kav tsij npaj ntxov ntxov mus nrhiav tom kev tsheb thav duaj thiab kev tsheb ciav lau seb lawv puas txais ua hauj lwm lawm xwb os. Npawg Pov, ua cas tuaj ua hauj lwm tej kev tsheb ciav lau no es tshav kub li kub, ho huam nab los khoo li khoo xwb, ntshe ua tsis tau wb na, kawg ntshe ib nyuag lub hli ntshe wb ntshe kawg xyov kev plaub xwb lauj. Npawg Nkaj, wb ces lam ua ib nyuag ntu seb tau nyiaj me ntsis no ces wb mam li mus nrhiav hauj lwm qhov tshiab ua xwb os yom. Tej no es tshav kub dhau lawm, hauj lwm los sab, tau nyiaj los tsawg tsawg xwb, sab kawg ces lub peev lawm xwb os yawg. Npawg Nkaj, tuaj ua hauj lwm tau ib nto hli no tsis tau nyiaj zoo li ces ntshe wb rov qab mus pem tsev, mus pab tej laus ua liaj ua teb yug nyuj yug twm xwb os. Kawg li ntawd xwb os npawg Nkaj, wb rov qab mus pem zos es mus ua liaj ua teb xyoo puav seb puas muaj hauj lwm qhov twg zoo ua tau nyiaj no ces wb mam sib yaum tuaj mus ua dua yom. Ua li ntawd npawg Pov, ua li ntawd na, es tag kis wb npaj mus tsev os. Tuaj ntes thiab ntshe tej laus tos tos wb lawm na. Npawg Nkaj, lub neej no es tsuas pom ua teb xwb es yuav thaum twg yus thiaj li muaj nyiaj nplua nuj li luag tej lauj? Ub, xyov li tiag npawg Pov, xyov ua cas es luag txoj hmoo yuav zoo ua luaj, luag nyob xwb los luag yeej tau noj tau haus, khwv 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 ua dag ua zog ua liaj ua teb los yeej tsis tau noj tau haus, nyiaj los tsis muaj li thiab, txom nyem kawg siab ntsws tshaj plaws li os yog wb na.